Тындаттын агыз частын ордук айыннаммыт бүгін беге Амурской облас кинигер Благовещенской корекка келебит. Онна келет тағаны тутатына кейхэнге Благовещенской коребит. Онна бу Амур өрюхен кытылгар келеммет көрдебит. Онна өрюсуңор хэй-хэй! Уху келен регион кораттыра. Ухын аян умсулгана. Россия бохотун уху келен регионнарын кораттырыгар тугу көрюкка, кайдақ сененекка, канна сылджекка сөбей. Вэллы сатар кораттыр бұд кайдақ тугу ролларын аян береге сырдат еқпыд. Өрібіл ақсын кейхе сәтте частын саха телевинетігер көтіп бәкке көрім. Тында кораттан Благовещенский корот сәтте хүй сәтте 19 километр курдык тейт часытар. Беги массыны көлілі хайынныттар. Көне ғун солынан сыйылынныран, ғун айына ақсабаққа, аны Амур облыған кен коротыгар кәлі біт. Благовещенский корот Россия бұл қырыны сағатура кораттарыптан бір соғытықтыру болар. Оттан Амур өрігін ұңа көтілігер 500 сүрбе 6 метрі анара өттігер. Кытай Народная Республика тен Айхуэй районун хэйхэ кората тестер. Благовещенский дойдурдынан сударыстывыны кырынысағы сатар со соғытық корот подарабид. Амур эрюх тура атыры кытта атын дойдуга атын народ бэхэгар бар болу тюхэгін. Эрюс нэнгю кытылыгар атын дойдуга тексер устуға соқ. Сайынын теплоходынан, кыхын автобуғынан, масынынан кытта туру қосабэнди. Амур уху келен сытыр үрес. Латынны Амор таптал дентен өскәбет. Атынны Купидон бұлыргы Рим үйянегер таптал таңырада. Ухуна 2-3 сүрбет өт километр. Охотской морага бетер японской морага түйәребет. Амур үрескәр сыйы оны кытай кырынысаты болан пограничны төлбе режимі жайар. 2-19 сыллаққа ғымыен 31 күнегер Благовещенский оны хэхэй кораттыр ауэнларын Амур үрісінің масыны мостатын үпсытын үрілі ақырлыта болбуда. Бұ мостан 2016 сылақ санитыттан 2 түттен тәңі тұтан сағылабыттыра. Мосты ғуна 1-10 метр болуқта. 2 түттен Россияда Қытайды үлістен 504 метріне тұппытта. Амур үріске келбит жон бұғытынан бұ бігігі өгеспетінен қаяндағыны арыла қаладжынан аяқ тұтан аз кәхебіт, онына барты тәңге боларғыр бігігі көрді әбіт. Қолыбыра Благовещенский өттіте үчін бұ масыны ұлаханлық айынныры хелебет, оттын бұ үріс Умор өттігер. Бұ хэхэ корокка масына тыға біркен өрі ғұрын ғұрыр. Үддяқ, сырылақ корок бұғалақ. Бігі бағаға кейі Благовещенскігі көлбіп біт. Бұ федеральны солтан 100 километр күрдік аяннан барынғын тора ұрыр біткен. Благовещенскігі бастықы саналар ден, қаддағары Урбут тупу курдук тип тап хадере шо бай көбүс көне улусалар көбүс көне перекрёсттар онна хадере ыпрас курдук бага ке тахарга курдук бит нарас курдук деп билген бу ханга асада тартурам матайдан ребит историятын ага улахан бастыкынан этте хөрбет ауыз казак бастан келендер бу Россия империя Амурской е холбору сор холбур сор тахыл бит ребит ол бастыкы Төріттәбі жоңға анамыд өдіміндік памытынық барын ебіт, оны төлі өбітін сағылық бұд. Благовещенский корот төріттәмбіт кемінен 1956 сылы аттылылар. 1956 сылылаққа Россия империята Амур өріс қаңыз берегін ұларығыр сұрып тұрар. Оны толырық тұғығыр ол жыл 500 сылы аттақ байырны әтірәт көхін келен жоңы ағылан олық сұтырғы бұзірі құмыялар растылылар. Благовещенский корот оңа өттетігер бұқырдук амбастықы келбет қақтарға анамыт өдебінік тас тұрар. Оны келеммет бұ историяны сәгеттен көрдіқ бітіне
Чолорго Илин Сибир, генерал-губернатор Николай Николаевич Муравьев, Амурская, это хинчаусус бехен тюет цилырдаққа. Амур, это тюгер почта себе, и тен кранысаны харбулыр соруктақ қақтыры. Барта сүйіс отутағыз қақ кәлбет, онна бу Амур өрігін, и тен зея өрігін кытылынан, қастысырынан тарған мұттар. Онна бу манна кенілер, и те әпепі күрді почта себе, и тен бу кытайы кытта кранысаны харбулыр соруктақ үлләбеттер. Оттон бу бастықы памыт кәлбет қақтырға тұрар памытынник, отчатуағы кем керәхеттері болан Амур өрісінің қырынысыны қарыбыланылырылыр. Ол сайын 6-10 кейлік бастықы бөлік көхін кәлін олық сүйбіттірам. Бұ жон қыстан, жет отан, білімнен мүңі сылығыр саңалық тоқтыр көрсөктәқтір. Ол күрдің сыллаты әлбән тұхынчағы сүз бейін ағы сыллаққа Амур өріс кітылын нұтчан ору табағылабыда. Онын бұ таян сытырген нәксірі Россия империетігір бұғытыннақты көнірттіген тұсқой бұта. Благовещенский город, ике улахан өрісуі көртурар, Амур онна зея. Амур ағыз километр, зея кытылынан 100 километр устата, опсая 300 сүрбе квадратный километр еннәк город болар. Амбастан бұ коракка үс аттағы бет. Ол күрдік Чернореченск, Россия Славы, оны зейі ғраттен аттартан таламбарандар. Бұ Россия империтігір Амурскайы келдер бет өрюләк соныңға нүтчілі благовестиденттен хеттерін благовещенстен. Николай II ғағын өсі аттамыд. Сүз оту тағыз қақақ кәлбететтен сүрбі алты қақақ әйтеті хінчағы сүз бейін алты бейін сәтті ғылырдаққа күхін тұйыз тұмдыңы тұлыйымына сырдық тұндыры бұстыр. Оны барыларын бір серге бұ қая үрдігір тағаран бұраты күхін оғар көмелілер. Оны оқа Благовещенске жағылтаты тұхінші тауысыз тоғын ағыз сыллаққа бастығы кәлбет бұ дұйдыларын лұқтауы қақтарға өйдебінік мәңі тағы ұралар. Онтан 2-11 сыллаққа бұ күрдің керейі жәндетелдір. История чақшылары кәпсейлерінің тұхінші ағысы соғын тоғыз сыллаққа Амур қақтарын Хамандыра Дмитрий Пешков 6 юстата монгол атынан Благовещенскайттан Санкт-Петербурга айынна бұдавид. Оттон сурияатчы Антон Павлович Чехов Благовещенскайгы тұхінчағы сүз тоғын сыллағы сырытыттан бұ корат кереттін көңілін қоғыр білетәхінлерін әме ағыққа сөп. Тұхінчы тауысы сағуғын бір сыллаққа Благовещенскай коракқа император Николаев II болуқ тақсы царевич сылджы бұд. Бұ тұхінчы ағыз сөз тоғығын бір сыллаққа бәсен түрдіс күнігер тұтылылан үләға кербі триумфалінай арқы болар. Бұ рақтағы Николай II ұғы кілін регионы кәләх жүбітін бәлеті. Ұғы кілін регионы кәлін Владивостокқа, Хабаровскайға, онына бұ Благовещенскайға ғыл жүбіт. Онтын бұ үз қораттан самай ұлыққан триумфалінай арқы бу корка варит. Сурбе метре үрдүктәк, онна тура сереме история керәһәтә ул күрдүк Николай Николаевич Муравьев Амурскай тынча тагы сүз белән алыс лахы мен 16 көнегәр Айгунскай договоры Приморск, бу Приморскай, Амурскай крае Россияга килдер битен белетир или баттагытын, или тутугутун серебит олыһын бу эми ытык серге турар. Тәҗит осы сүрбагы сыллакка улахан халану тәкел битигәр бу триумфальны арка олуктара алҗамыттар, онтан тәҗит осы 36 сыллакка олуктаганы үлтүртүлән сок булган халбыт. Оны 2-5 сыллакка чөлүгәр төһәр биттер. Онтан бу арка тутугар Благовещенскай олоқтауқтыра, атығыттыра күттіған уан әртіғіншаға тұттыр біттір. Күміз қостыр бір ескелер бар болғандар Благовещенскай түргенлік сайды біта. Анығы Благовещенскайға кеге көрері сен балайда бар. Айыннеттар, туристтар, корет историетін кепсир, білес еддерін, памытынниктары, түмелдері керен, күректерін, сыненықтарын сөп. Онына оғылоқ жонға бұ күрдің Амур өрігін кытылығыр астының дұғыя қамыққа, оңнюққа, оңнюр балхаққаларға сыненыққа әме олыс табығаста. Оғылырым соқтарына оғы болайдың. Че байбет оғылыр, дақ кәлем баран бұ Амур кытылығыр күледі жан тәуағарыр өне тұқа бөбет. Бұ сырылыр сыр ұлқан жонға дағын үші бөбет дейлілер, оғылырға ол батақ. Жек үргенінің үнденірге, олыс тоғастақ құрады бетте ғанадым. Ұғы кілін регион қораттарын көрдерір, онына онына кейі түхі бағырар турист күрдік әжден-әнден құхып, ол үйін бүйінгі бері бітігер әйеқа Благовещенскай қораттығынан көпсек біт. Манына бігі че білген түспек гостиница біт,
чохолокка тенче үсмән биен. Дигенен шу багае биркеттен удамыр гына. Икки улахан улу дойдуну сетимнир город Благовещенской аян солуттан төһмәт әйтче сыттар хаяндагыны киирен ахар онно көрөр истер сыннанар ордук үчүгей эбиттен санага келдим. Биге бир хону кысылжар жон болор бу пыхытынан чапчыкка согусуна лакы синцыны буллубут бу манна күн талбыта барта бар онун эге бегыт күрүхтүн сөп чапчыкыны эбетер олус табыгастактык барата бары бар хасемес улустак синцылары катта манна булан ылыкка сөп. Булга бешинскэ улуктактырын сөбүлэн силжер сиддеребит бу. Бу дуп москвандык. Я вот тарараха белера, арлджеллергар, буманды курдун остолры бит, он эти несе курдахка чей дирген Аллах остол бар. Анан бу биле мураны дүтүер таксан, үеттен муру көрүргө, историяны үеретерге, хадара чей табага стак серебит. Жо бай патта. Он сүйеттен марымда. Гопа! Куда лагать меня не убрать? Халамы турым берерин дади. Халан девикадылы күн жыл тургаманны түрдени куларияр. Субу күн көрен мишилиеті гоонню туран, эмиске хара болып таққалан ардан курулатын имесепебіт. Бейген мүккаме түбе Благовещенске халанын турга кадер эмиске мискалариер жибилина күн көрөн турбута булуттар бут түгөн байтык усталлар эгенден көрбүттү онтон бу билеген олох курулатчы ардак тегер онтон эми эмиске чөтүп таң калыя Корот бели хиддере тутулары ыржыттырга кен тутта кепсире дүбүннүк памытындыктыра үгүс өттү бу амур өрүс кытылыгар набережнайттан чугас иннеганан биге бу эңерер ханжабыт арай бу сылжан сохутчу бир дүйлактыр бутын көрсөтүстүбүт Кебеулухун, Себен Кюлюттен Сильджер, Надежда Христофоровна Кривошапкина, Москванан, Санкт-Петербургнан Сильджер, Баран Благовещенская Кельбит, Кенебу Кураты Рагын, Чабдик Салгынын, Сюблюревит и Неганан Кагыста Сырыта. Набережная гадя будет, она тут каратты будет. Хотя ли, когда она был центр, таки бы и гостиница галорды будет, острова день гадя будет. Гадя будет она, урттан гадя будет. Бахага такса хаджи бакытта. Кытын жон тагыска мен батчалар кетип бут. Кайда курат ийти? Атан на андыр келбек ки. Аны улусалара бопчу карагас. Машина вообще да ала ки так тору. Мана нэнэ хама бут. Да. Улсун. Андыр ке бит кинен дэр хуман набережнага таксандар. Ки хай бростан дэр ки бегата келен үнкү бегата музыка бегата болачлар. Атагана. Би болла мен ал инде мен хырттак кетти бу менен. Набережнага. Ал кехе болла да кинендере оттарынырк. Вот багатан ю. Би эне болла хин кыпта хош би. Эде. Андраттан кетти кехин то ме андратта мен ме кер болла. Кыпта хош кинендер. Кинендер вообще музыканы туга хеп бит дейти. Просто андрак хелбек коллективинен келендер булак. Она андрак тигин күлүллер. Просто андрак болла музыка багатта. Икерисик кырдыгыр туран болан эбите ду хаддагары олус ыраз чеддик салгынна курдук онны бахэ ардабыт бу бүгүн эме кырытык ибирен баран эме токтобут болан эбите ду хаддагары ыраз багы сипсибеге салгынна олус үчүгэ кихи асны дугая сыйнынырыгар табагастак багы Потом Благовещенский город билинги тутулара ханыгы архитектуралы актара бейлерин историяларын керехелер тутулар эмие баалары онна раха чебдиге хаддалары барту урбут туппут курдуга хас бидди турихи сөктүрөр. Урбут туппут курдук тупсагай оңгулах набережный устун сеттиспит паралар элбех оглох джон эдер ыл бу курдук үйрі көте күйледділер. Ол сылжан бігігі бір дүділі ақпыт Чүлман алықтауға Сергей Кокухиныгіме соғытчы көрістіпі Сергей Букуракка ұсты жүнні келен баран жолым болан қалан қалбыт. Дегедіғаны дойдутын айылғатын ағыннар кені Благовещенский город олар ұрғаты бағыстағын бәледер. С 2009 года я приехал учиться сюда, поступил. И так получилось, что после выпуска остался. Встретил жену, все, вот, женились, завели ребенка, и почему-то уже здесь как-то осел, в принципе,
не жалею, можно так сказать. Как бы порой, да, находят такие какие-то воспоминания о Якутии, опять же, что ну, природа, я привык, вот именно лес, тайга, охота, рыбалка, мне всегда это было по душе. Но опять же, вырвался из маленького села, из Чульмана, и получается, как бы большой город. Для меня это большой, сейчас уже по меркам. Да, по меркам-то больших городов на самом деле очень маленький. И как бы здесь все компактно, опять же. Но все устраивает в плане город, живет, есть все необходимое, инфраструктура, город развивается. Билдерин курды был Гевичинский устуджон аймах куратынан билдер, манны элбек орта анал үрдік верехтерелтелері. Бар боландар сэддыкка керага талахар, эдаритчат таптырсире. В городе, да, в принципе, мне нравится вот именно то, что он компактный. Uh-huh. А, римская застройка вот эта квадратная, то есть простота улиц, нет вот этих вот петляний по дворам. Uh-huh. А, опять же, ухоженность, аккуратность здесь... Люди довольно-таки приветливые. Поначалу для меня было дико, все-таки в Якутии как-то дружелюбнее, что ли, люди были. Потому что там, я не знаю, холод сплочает, заставляет как-то больше с уважением друг к другу относиться здесь. Более такое как-то, ну, опять же, здесь люди не лезут там в личную жизнь, как бы. С другой стороны, когда обратишься, всегда ответят тебе помощью, если требуется. А вот люди здесь хорошие. Город сам по себе довольно-таки чистый, красивый, постоянно развивается, что-то новое. Вот я вспоминаю, с 2009 года сюда приехал, здесь было совсем не так, как сейчас. Вот этой набережной здесь не было. То есть здесь была такая набережная времен советской постройки, прям уже брусчатка убитая и все такое, а узенькая какая-то. Но тем не менее приходили, гуляли. Привет всем своим землякам, всем, кто меня знает, с кем учился, с кем работал, с кем рос, всем своим родным, близким. В общем, всегда ждем, приезжайте, здесь есть на что посмотреть, есть что сравнить. В принципе, всегда рады. Хобара камера. Эдени Стингра. Умор от тюр, который дыр и гильдер, который дыр, тугор мандык, эльбах паэн и тюргам байда хангараллар. Тух паэй бетте, сырылах, эльбах паэлар бахлах. Благовещенский город бир самый уратытынан, манна уху келин үрдінен бир самый үрдік флагшток бар. Эбит. Үрдіге хетті 15 метрек, екетенчі сүрбе хыллаққа күхін балаған ен хүс күнігер уху келинге фронға бай-бай жайылар бүппіткемнергер улу күйі хетті 15 сыллақ үбілуігер анан тұрыл бұттыра. Маны көрергестерге сүйінен тіхінча қартча күріллер. Холубыра аспы сылғы холбуан 2 миллион сол Бу Россия үрдінен самай улахан флагшток. Хэтті он 5 метрі үрдіктәк бұлақ. Бу Благовещенский город Амур рүйгін кытылығыр тұрар. Кытай онына Россия қырыны сатығыр. Отто бүгін бу бігі хеддер комитет хасырды дегінан ұянан тұрар әті. Онтон араға үрмін леті барыр болан бұлағы түйер біттір бұлақ. Өсі бейді білетен әтевін Благовещенский город қаддағары Рас Кырғыбай город. Өсі бір ұртытынан онына сөхтірірінен көні тән сағыламыт ұлыссалары болар. Қайдағыра пирог бұғылы бұдың күрдік. Мандық тәбіс тәңі кәчегір әспет ұлыссалары тұхынчағы сөз 612 сыллақ архитектор Степан Крыгин, байынны губернатор Николай Бусе жағылынан оңыр бұд әбіт. Благовещенский город бир самый ураты архитектуралах, онгулах, дети нам бо общественный культурный кин дети волар. Будже он их нам бо батах сюрбе агыс солустата тузулан улага килбит сюрбе агыс солустата. Интригене чакшылырактан астаккам культурный кин опсы ене 14 квадратный метр. Мұңытур вейхенге тучы кататы 7 метр, алыраңы подвал сырынныгар 6 метрға тие түхәрбит. Культурный кейін саңа тұтылдарығыр үліхеттер бұ септен 200 шәкі көміс мөнетті қылат болан ұлбыттар. Бастығы тәс қолығыр ұянан тұрар люстра ағыз сүйіз келіға тәңінігір. Культурный кейін болу сата, енігінен тұқ бар кенсеттері Благовещенский культурный тәрәгіні барта бұл болу саққа болар бейді.
Интерьерная архитектура лагдже. Игер кирен и тластут, кем дот гуды билбет. Атырбыт зее фабрика оғы келен самый бөдден кондитерской ағы білемнен тағар артырылды. Фабриканың маңнай 1933 сыллақы тұтан сағылабыттыр. Манна ан бастан салаттырғы анан сухарилары, онны галеттері, бұхаралары. 1935 сыллақы сетіні ига астабыттыр. Күн бүгін зее қолбұқтақ кондитердір холдингі кірсір Россияны мінеге сағанан қатчер улахан тірілді. Благовещенская все биркен тут тута, бо зейден атта кондитерская фабрика болар. Все тенже того сюз, о тут ислака, амбастан армияга анан галет онна сухари онгрор фабрика бухет на нулетин сагала бутевит. Оттон и кетенче ислтан улахан кондитерская холбок бухет на кене улелен. Күн бүгін Благовещенская биркен туттар фабрика та болар. Манна тюет мяха халтон сакойга экскурсия онгроллары бит, шавкалаттар, осенан бо миннеге сасхадда хонголларын көрдерілдер. Оны таханан амсатар. Бүгін мен экскурсияға әйге ағасыл жарын, жаватым алғынан баран бұ зееден бігеге Россия өтеніме бір кеңдік білдер кондитерскай фабрика ағынам сайырығын ұлдым білген. Бұ хабыз саңа оңырын тағар бұд бастың саңа көріңдері мангалақ шоколад елді. То хану кюрмін яқыты білген манына үз қайысқан өлелелер кемпет, сакалат оңырылылар, вафлі оңырылылар, онында мармелат оңырылылар біт. Онында бұ то хана кюрмін яқыты деп бер, бұ маңдық манғаны сөбелетілер, онын бұрыстой маңдық маңғалақ шоколады бұр олдан күріп. Сіп-сіп ехей, жобам тұннақ. Амин есіл. Әрді әтін ғарбытым күрдің манна елғалын алты ғарға себеге салғының үймақты түнірге парка дағаны, сыннянар сер дағаны олыс әлбақ. Первомайский парктен араға әй көнірі мандық салғын серге, мандық үші көк, мас бүйгігер салжан салғын серге, оны тұхынянарға аналақ парка бет, манна тоқтағаны күтай стерлі әджелер қоқтар детілер. Бұл оғылыр Парк дружбы деньги варывают. Олонно, где ол дордугу парката, онно вот кате стилях джелер балери мрка. Дордугу парката иркелевит, бу парка тенча тосис тоун сылартан Благовещенский габар бол бут, и ки улахан дойду. Кате народная республика та онна Россия дордугу сыгеннерен бегергетер парка волар. Бу манна көрбі күрдік тоқ бар барыта Қытай стилінің әптібігінерін бесеткалар болуын, далағалар болуын барыта Қытай стилігер оңы ғылды бұттар. Оның білген керемет көрі оң. Благовещенский городтан аридағаны тағыста түсті аққына біле Улахан федеральный солғаткерін бір әттітігер бары бит. Білген үрмен үлетті бары тұрар, бұл бәсі егер Улахан реконструкцияны аспыт бұл парка, онын білген ұттон ғардылын жон сәрге үйретін үксетер. Тоғы дейті қа, манна спортның жарқтан атшылар кәлін сүйрәлілер, әбетер джекергенін олар күтті кәлігіндерге ме олыс тұбығыз тақыр. Амур обыл ғығыр өктен әппетін күтті, қайдақ тағаны қаханда қалбырге ғуы қалың бұлыт қаққалан тұрарды. Ардақ бейткен ибері тұрбыта, онтын кен көрітігір Благовещенскігі кәл әппетін күтті күн бұға көлімірді әті, қайдағыры ұстың көрдерін сұрдатың үшігейбін тоқ бар керебін барытын көрің дебетті нәлетчі арен берді. Оның Благовещенский қораты астыны дұғайы көрді бүт, онына сыннанды бұттағаны деққа сөп, Благовещенскігтің Олыс астынан бұ ұрағын, бәрәдіктіяғын, ұрбұт тұппы күрдік тұттуылағын беге сөқтібіт, онына әйеқі сілжіргіті кереме сөбелейбіт. Зейі үріхі тұрамыд Благовещенский тән тақсын беге аны федеральны солбұттек айымыд артығын арыябыд. Бұ бір күні сата Благовещенский қораты әйеқан аң көрдірді бі
бирбем тус олгун сабилятим Благовещенский город бир бастакандан көбүскөнү улуссалара халанда түйүтө таксыта суук барыта көнөн юрга турара ыраага суя сота хыжаллара бу Амур рүхүн кытылынан набережнайдан кайда курдук ченчистик туталлар айтенне саңаты коңгоңардан оңордон берелере историяларын керехилелере кайда кара көрөккө олус үчүгөй аны туран эки улуу норвоту самоголур корот буллага улуу Россия айтенне улуу Кытай омуктарын самоголон догорду сыйганын локтоон кырынысага турар аңарда соготок коракка каяндаганы эхеха сылжарбытыгер сүбөлейбит оттон Сахаджана, биги барайын нырбытын, келер битин, барар битин, Приморский край гадири масынын сылжар битин сөбілі бит. Онуаха төхедағаны федеральный солтан 100 километр курдук. Тейтчі туара баран кырыттар бит, Благовещенский корка каяндағаны сылжангыт. Же кергенінен оғолордоқ болын, оғолорхоқ болын, астына дуғая сынен аргатер бағарауын. Кихи оскуяр, налыяр, кихи хөбілі көрар асты куратай бит. Онан бу эме бәті туспак кен историялақ корка. Келен дохоя хинен аргатер. Итанго болу. Оттон биге салгы ангыскы бери битигер. Бере биджан коракка тиехпет. Дойдубы түрдігер соғытоқ еврейскай автономной обласка. Элжеттех патанон бейнекетті салгы аян артыган. Ариеру.